Сакӑр тӗрлӗ яшка, тӑхӑр тӗрлӗ какайран хатӗрленӗ апат кунсеренех. Малашне Шупашкар шкулӗсенче ачасен апатлану йӗркине ҫӗнӗлӗхсем кӗртмелле. Вӗсене паян ашшӗ-амӑшӗпе ачасене явӑҫтарса сӳтсе яврӗҫ. Плов, солянка, пулӑ, чӑх какайӗнчен пӗҫернӗ гуляш тата ытти те. Шупашкарти шкулсенче пӗрешкел апатлану меню тӑвассине пӗрре мар сӳтсе явнӑччӗ. Хальхинче тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенчи ашшӗ-амӑшӗн канашӗнче тӑракансем Шупашкарти 59-мӗш шкулта пуҫтарӑнчӗҫ. Пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсем апата ҫирӗплетнӗ графикпа ҫӳреҫҫӗ. Пӗрешкел меню тӑвасса пӗлеҫҫӗ, ҫӗнӗлӗхе кӗтеҫҫӗ. Главное, мясо та, рыба та пур, чӑх та пур. Веҫ пур атьсене валли мӗн ҫиес тесен ачисем валли выбор меню, кашни кун улшӑнмалли меню. Кашни кун урӑхла менюсемпе блюдасем ҫиеҫҫӗ ачасем. Паллах, пурин те ачисене витаминсемпе пуян та усӑллӑ апат ҫитерес килет. Ӑна тӗрлӗрен тусан вӗри те техӗмлӗ апата вӗренекенсем тиркемӗҫ. Пӗтӗмӗшле каласан, аслисем кӑмӑллӑ. Ятарлӑ ыйтӑм та ашшӗ-амӑшӗн пысӑк пайӗ ҫӗнӗлӗхе ырланине ҫирӗплетнӗ.